En se binne sa wiis mei ús, Anneke, hin. Dat fernim ik oan alles. Ik rop in kear hiel lûd, Pepita! En dan sjochst my in rigele wite tosken. No ja, witst fuort wêr'tst wêze moatst, hè? Alle bewizen binne tsjin dy, jonkje. Do giest op 'e bon. Jonge, wat is dit foar raar guod, jong. Oh, jong, ik sei al, ik moat it guod net ha. Het is. Dat soe mem ek noch sjen moatte, dy soe sa geunstich wêze. Dat is wol. Oh ja, maar jong, ja. Nou, een beetje lekker. Ah, dat doe ik. Dat it gans wil wie. Dat ús heit dy as lytse poppe mei de dronkene kont omheech smiet en op 'e grûn kletterje liet. Wie dat Gods wil? In trut is, en sa is it krekt. Hé, moatst it hearre, je krûpe achter it bêd. Nee, praatsjes, praatsjes, al je kletserij. Fan kletserij hing je fan my oan. Dit binne gjin praatsjes. Ja. Dus Louis wie net de iennichste. Kom op, ik wit genôch. Ik wit genôch, donder op. Op, donder op, ik begjin in ûngemak. Jitse, lit him yn dy sek sjen. Lit him fan it gedonder ôf. Verdomd, zo bij! Hier werd de wekker.